pokupa sana 11 months contract ija akutawala mulo lina kuti ngati munthu wakhala pa ntchito kwa miyezi 12 amene akhale wa permanent akhale pa pension napanga 11 months ndipanga sainayo kuti musakhayani pa pension koma sani permanent ndiye chitikamba nawo timve kuti chifukwa chiyani izi zikuchitika, then from there tiona kuti ngati aboma tipanga zotani. Koma chimene muziona kuti boma ili la Chakwera boma ndani sili ufuna kuti wina alisa zizuzika iyayi afuna kuti miyoyo yanu ikhale muziona cholowa pa ntchito mejani mukugwira kunoko timvana koma sitingalole kuti anthu muzigwira ntchito chonchi kumagura nokha sabato ngati niyo jeni asibwino chonchi muli njoka mkatimu ndaona akwenda jeni akwenda barefooted wada mundiyeva ndithu koma mavuto amenewa ifeyo tiyesesa kuti atherero lino za njigozo tamva za zimbuzi kuti mulibe tamva ndipo tikanaomba bwana pansi kuti no izizwa pelero yani zichiteke waso skelo yonso titenga ndione kuti kodi skelo yodi ndi 60 kg zidi koma for tinamva pananda kuti anayijudula imakhala makilo ambiri tinamva choncho anayijuduladi tinamva kuti anayijudula anayipanga zake okay akhoza kwa kulingani yabwino itibweranso kada panga zachibuza tibweranso mwana kuti abapanga masukulu aweti ifezo nga sukulu tamva naiti sukulu to school zatana kombo eti alright so kwambiri tibweranso mwamba enu kulilonge tamva tikuva mawali atambe no apitije bati teje bati tafika ndithu ndiye mwamwe ayafika in like budget made where there's like my farms they're supposed to be provided with the gum boots awa magambuti awa agurauka magambuti awa dunama ngati achita kuti pasa achisoni wiki yata achisoni kampani kapena munthu amene wandipasa opana ni munthu eti sija kampani mandivesa ene ngatiyo ino now people are buying their own gamboots to work in the farm where you are making profit. That's why I've got a problem, I've got issues with that, you know. And toilet madi za chimbuzi chiulo chimbuzi kunoko anakuza mjani kana chimbuzi kuti mzote kutiko patatu zakuti 50 hectares iliyonse maka chimbuzi chimozi mukudziwa pena zozo ngati pangani ya chimbuzi munauzidwa kuti chani mapangani ya chimbuzi what did you do these people? In fact, in Kalindo ya chimbuzi tinakumbako selected fields. But unfortunately they were vandalized. Isina zinakwa and panova magumba zimbuzi magumba zimbuzizo at what interval? Tumagumba ati select fields. How many interval, how many distances? About 50 hectares or so. Toilet. Yeah. Some selected. Manos na kwa so bengo said. Is there any functional toilet? Which go one panopa. Yeah, ndimvula hii ndekuti. Ndekuti enough now. You are saying one toilet per 50 hectares. Komano chinakwa ndimvula. It means unangombanga ya 2 kwacha. Not food suitable for use by people. Are we together? Chimbuzi mwa bwibwira company ya Makande yokazikika. Chinga kwendi mvula zona. Can we go and see one? From here, I want to, because the thing is, I don't want our zinam. I won't do the truth. We must go to see the toilet. That day we need to go. Then go less. Later we must go. Show us one toilet from here. We go and see one toilet which you have done at 50 kilometers. Because these people, they have been complaining, no toilets. So there's no toilet in this estate. That is established. Whether it's not or not, there's no toilet. But we want to go and see one from here. Number 2. Agudi madzi kumabwera kuti abauza loko ndi mazo kuti mzamwe chilungamo tive amene chakana madzi akumwa matunga kuti chisibe cha kampani chanu cha ndani chandu amizi Where's the water? Wait for water bowser simabwera water bowser tamva naeti
Mapa maiza madzi. Madzi monga dera linolo. Amakatunga nyumba iyi. Ndi ya kampani ndi anthu. Ya kampani. Awawa kuti makatunga nyumba iyo ya kampani chilungamo. Aukana atu. Akupita ku pipe. Madzi samakatunga wa jeno manje. Ayi. Mukona? Baba. Pachisebi, pachali chapo mwaona sopano? Koma chali cha kampani chali chi. It's not your well. It's not your well. We are told no. That's nonsense. When we are there, we are told that water bows imatunga mazi water wasila anthu akuma. Water collectors. Water collectors. Ma collectors amadziwa. Ma collectors, what do they do? Do they give it abantu awa? Kodi maziwo amabwera kwa inu mabiyano kwamene kwatunga mazi wene koko. Makabani. Mazi water bota ikabwera kuti ikubwerako. Ndekuti kuti kugatopopera. Aha. Yota kala kumwaya. Okay. Now, inuyo mazi matunga kutiko finally. Mamene kaya ndikira kadi kunjinga chema. Weta. Amatunga kutiko. Kuchali chikuja, mwapa. Collector amakatuka kuchalichi. Usati kwa chilima chako yayi. Sadale panopa manager. Awa ndi anthu anzanu Malawi. They are speaking the truth. Let's be honest and be human. That's what I'm asking from you. Let's be human. Mopa ndani, mopa mulungu. These are human beings.